eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke irya gatigati wekari guri irya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wakire wia mwancho umurikirio Getembe Television Chinsa chawo no mambi Chinsa Ikomi na Ibere ni chitageka isano nekirona kwariganirie ase Ekeonga Chinsa Ikomi na Ibere elinde tunyare gusanga ari abere kagwateka kose ari agenderete ase ense ya itonchinguru kwa Matildah Obaigwa nende na sengencho ye varia bonsi bagenderete kutubwate ngukwiranira mbia muno nekiro na kwariganirie ase aria agenderete Chinsa cha bono mambia nekiro ngochaka no roboti rogo ichane kurwa ase sub county ya Marani kurwa ase ekenyoroke manyikane tebuna kyo moncha abo eyo kutoka imeye bunge ya Kitutu Chache North nekiro bono mubere bo musae bwe miaka ya igatwa onyarete kutoka kore egesimaime Chinsa cha igorogose koria igoro omambia nekero abamenyi bechinse mecho banyarire kogikiria egekorwa ekyo nebinde bunebyo ase chinse mecho nekero bakuboria ebikorwa byabantu weita gose gotoka basireti amagemabo ase chinjira cyo bututukano byanyarire comment kana nabo igo nigo bono abobisa bali batenerete emibaso kana korwa ase county ya Kisii banyarite goikaroro nabo igo koira omubero yo ase enkendu nekero obutuki bwachakire gokorekana na omusakito Daniel Ontiri hagotomanya ase ntunda ende abamenyi bekinyero kya Malindi imeya kyo monja ase ward ya Marani me county ya Kisii nigo baboka no moichano ne yemaga yukumira umubere bumwasaye wemeka yigatwa Jackson Mageton Songo korase gesima egekore kya batiga no bobo bonge kinyasone korengana na kirori oyore mamo mwabo nyegosira chinga kiaboka nigachikugura esukari emambia ya rero ne chinga kiachigweta mbarabare negesima ekyo kiagachira ngenenchira umere bikoroto benyegosira negesima nigo kyaringe wazi na kurwabo enda ya chakagotera mache wekebuna arangeria bamate lyoko eneke gekore kyo bono muna bwakya halina abokire ngaya yatigandiye sukari nere kwani kumoinaye mwakebaso alingo ikegesima konyore kiasi ngakikerege kuchibosuka ebinte evidensa iga ngakibyabwe kane byapoi ngakibyaba
nchikoligereria nchetindo chikende ngirane ngende paka mwalimu aroisi jinajire kwa ndege sima rugurabu nalo chikoligie sukari na nyole ibintu byapo ibakalata kibirense nege sima igiasie ngakibono gekale umwalimu antebi yayo lina bakorako kosaigo na ndokoraki nandi twamonyora ndwaroro bono baruorende na libono bachali olie kero nakura nchebo yoyo mpoi ekene yatugikana umwana nere chimuna narweta igoro na barenge buya oteabona nyegosira nabwatu mochando bukwendurume na oragosereirie gwita matuka mange ukurwaru kakurwara atacheti konyora marioga alibwanga arenge konywa na bobongo bwaye bwita oruona ba ara kuminyokino ina abantu njirabu bone ngakie yinero na ba minyoge taiga kanya utangu itane buri mubwaye mboro na kitakeiga ariko bamuna nko ni alirindi anyako saba chibese mutako ngachibese cyane ngachibese cyane ndi nkwere abo menyi nigo bagikeria egekorekyo baboria tike baisa koene kigwanande asekiribuna eke nebinde bingabune ebiga nigo bekoreta asale nene eke negente kebe egento totana korora bono chikanisa chitwetana ine gakitiga batobekera masabo tonyare ko batugusabirwa nande genteke tibe basa kuirorera abagaka barororo bari bamanyete igoro egenteke na abagotoikanga nende batotebi ngaki nkito bwenete tokore abo bisa bamangana yeme basokano kurase county ya Kisii abo baikaroro asobwango nigo bakonya asokurusi muberonya gosira sensemeyo uyo mwario kobwa gwika senkendu chingakyo botuki bwachakigwe nkurubudiregeta seni kya Getembe kurega se county ya Kisii litrene nguruku Daniel Wonti mwancho murigireria gotikana nayo nabo igobono abamenyi kurwase eward kurwase kenyoro kia manga egotoka imeye ward ya ACC kurwa ase bungeri ya Borabu imeye county ya Nyamira nigobono banyare kugikiria gusaba babire bakwe murunganiria ebikorwa byoboibi bwetugo kurwa ase Chinsa mecho nigo ayaiga gocha amatuka amake magega ya mateyemo kurwa ase kenyorekyo kuibirwa chombe isato ase bono babire bakugikiria amangana yo nekero oba kuboria abobisa bali batenete amangana yo bolendi kurwa ase county ya Nyamira banyare kwene kibuna nigo bono murembe kose obolendi botindi banyare kwene kiwa ase Chinsa mecho naboigo nigo banyare kuboria abobisa banyare kose serikali ya county ya Nyamira enyare kwene kia buna obo amatobia banyare kwene kiwa egati ya abagusi bali babebekaine na basigisi kurwa ase bunge eyo ya Borabu naboigo nigo babeire bagoteba guse babire bakumotogia omosike Fred Matiangi kuna chingaki arenge omobisa boborendi boime nanyarete kwenekia onga otingirie oborendi ase Chinsa mecho naboigo nga obuibi bwetugo konye bwa erire aroro kuna umuseketo Paul Kapokara automanya no kungzana ogotindi okukwabeire go kweneki wagati ensemo eyemo yaba MCA banyamira abo bareinze yo speaker Thaddeus Nyambaro amone serikali ye county ya Nyamira eyo ekuragwa no mugavana omoske Amos Nyaribo nigo bono engusana eyo yabapetereirie barabugo kuimukia egetambokero kyogosieka abisi eyo egotumeka ne wizara y'ekisemi wizara y'ebintu bitonchukanaine amache naboigo mwancho murigireria tugusaba ukwabera nekiro bono bamenyi kurwa Chinsa mecho cha Borabu banyare kuboria nga banyare kutingeriwa oborendi ase Chinsa mecho buna musaketo Paul Kapokara agotomanya omuchando bwobwibi bwetugo imeye bunge yega ya Borabu nigo gendere kobo kweneki wa ase kamono ase kore kya bwango mano nigo gotebekana obutuko bwa rero bamenye Chinsa mechiga kya manga nigo babokera egekore ase chombe chumwa amatoyo muchanyara ko bachikoibwa chombe nchebo isato bado nchika gendere ko bwatigume ekenege ntoye to kashifu kenengaki asomo bago itoga igabwe sise na Borabu atilachi igobono tuabe toko sabe serikali ya nene ekola una kipchumba muno kama ni interior CS
intervene bwangu kulinganamo n'abamenyi kurasinseme kiganigo babwatanira obwebi obwegamo n'okuborwa kw'emirimo igati y'abasayasi bamucire serikali kubwatakanamo n'ekiro ekyo serikali yali yitego kyasaba n'inchi nanene soko banyolera abasaya emirimo umuraisi yetu nigatete ngo turikirare gas alike bisaya muna abona bagotebera cyombe maiga nangobona bubwente ko bekunyona asigiteiga nyone gigasi kititokora mucengo kinene tubante bekuya abasaya kigasi munecho erinda banyole kigasi bakonye chifamiri nabwo neze yaito ya Kenya lakini bona gasteyo asenge njo muraisi yetu nigatete tinga kigasi yabwate niko kire kinyinga ama ebindali yetinga ngo tokorerare bado baka bona tarakora amenya baiga nigo bagendere ko bakorokya okugania obulendi wotinyi wa Chinseme chigana konyerenga kyurayi bwa Matiangi watingete ase webi utalenge kwenekiwa engaki ya Matiangi na watu akabwatiri cyombe kurwaria nande toirani lakini ase boniga ngombe to kubwatia oirani gocha gusia senge njo bantu kabuganga Matiangi ni gatigete gasi nabasigari bonsi bagatige gasi ya serikali yonsi ekasira asoko nyorusarama se bora bugaiga igobono baganira ubusiani kweneki wa Chinseme chigasi baganira aba county commissioner be county ya Nyamira mune county ya Bomet ochama bunenjira ya moyo kulija okweigwana the county commissioner of Nyamira babwatirane with the other county commissioner ya Bomet county commissioner ya Kisii edinde banyali kubwatirana bakora inquiry wali investigation ngakibara kora batukonya mangana ya vijana goso sebinde bie obobe omweli oye nigo bagendere ko babakwe murunganiria okuburwa kwa magendere me county ya Nyamira asebo igo borokire ko kwabo gucyase eganga yayo Mr. Fred Matiangi kuburi kiro cyuburaye burine bwensase bagende ko bagusigitaba na inchi kwereka ibinango yasoke bari na kubwata chikura elio kweneke buna Matiangi ngo swali abisi itwana korra kuru twakachorete chikura ntwana korra nyone para burige kurimo nyone na gatonda Matiangi has been inspected tribe Jones ya mwanjire tali ntubie ko musaje gaisanire na bayigol bako goteyi waisanire kwenda buburu Wanjo murigiriria gutigana nayo bono umwakilishi bwa Baswati koro ase county ya Kisii Musubati Doris Donya nigo ritukora igoro ekero are ase bungenene anyarete kwe murunganiria ose anyarete ko erera buna nigo abasubati babeire bagutigwa isiko anene mono ase bunge ekero chi committee chigenderete korosiwa ose koko amonchoreria agenderete gukoro ase chi committee kago kwana ritukora igoro nigo anainde anyarete ko erera buna chikomiti chiraroro buna bono eri iyo bosombi eyo etabwati gosebwate abasubati baraba kekegima buna umusubati yomo nekero abasacha barabange kegima ase chikomiti echo nigo anyarete kuboria ebunge nene nyare kurigereria manganayo na nene mono ase chikamati chiri chitaikiraneti okoba kwa basubati ase chikamati echo buna lichiko liganete nigo bona anyarete kuboria nga chinyare gotuguterware oroboti oru asembeo. Mr. Speaker, I stand on Standing Order 173. There is an accident which has happened to women in this Kenya. And this is a horrible accident. Yes, a serious one. A serious accident on the Committee of Transport, whereby we have 15 members and there is only one lady. That is an accident, Mr. Speaker. A big one, according to Standing Order 173. One lady, you can imagine, Mr. Speaker, 14 men seated against one woman. They cannot even deliberate. And we applied for this position. So you want to tell us women cannot manage transport committees, yet we are the ones who walk miles to the markets, to the rivers, and then what are you telling us? When we go to social protection, you've put all the women there, then you want us to approve the NADICO report. The men in this house, we need justice. This committee needs to be disbanded, Mr. Speaker. Women's voices should be respected. Yeah? That's why even they are allocating women reps who are serving 4 to 10 constituencies, same allocation of operations as a single member of parliament, Mr. Speaker. This should stop. Women must be respected. We are the ones who breastfeed. We bring life to this world. Mr. Speaker, it is very wrong. We protest. We don't like it. We want balance. We want equity. Equity. Thank you, Mr. Speaker. And Donya
The constitution of committees is done by your leaders. One is sitting in front of you, to whom you are preaching the accident. The other is sitting across the floor. Take your complaints to them so that you can be. Mwancho murigireria nekerayo agenderete ase ebunge nene nigo bono oyore omubunge we constituency ya Alego Usonga omoske Samuel Atandi anyarite gochoro koba omunyakirugo we committee yo kurigereria budget ime ye bunge yo na boigo kagukwana ritukore igoro niganyarite koiraneria mbuya mono ase ogochoro gocha ase kirogekyo na boigo nekerariete ira buna tagochi gotumeka ekirogekyo gocha gokonya abantu gose gocha gokora ogwanchereria ase enchira emo yo kubwatuka gose nekero bakurigereria chibesa chigoswa ase chibunge na tagochi gokora ogwanchereria na boigo nigara chigokonyo nere omoske Robert Pukose ase ekirogekyo nande noko kwenyurenga ase ekirogekyo kia chairmanship ase committee yo ye budget nekirogekeri konyora omobunge okiharu omoske Ndindi Nyoro abwate orbotioro asembeo unaroko bwatia. To thank the Almighty God for enabling me to be the chair of Budget and Appropriations Committee, taking over from the very able and competent Kiaru MP Ndindi Nyoro. Honorable Speaker, I want to say that since the constitution of the broad-based government, the President has continued to do things that have continued to confound many Kenyans. One of the things that the President has done, Honorable Speaker, first of all, is to reorganize government and to bring some of us into cabinet. Honorable Speaker, when you attended the burial of the late CDF General Ogola, Honorable Speaker, you are present. When I challenged the President that there are certain positions in this country, Honorable Speaker, that have never been held by certain members of certain communities. And Honorable Speaker, as the majority leader has rightfully said, today we have the Cabinet Minister for Finance being the Honorable John Badi. That is a big milestone, Honorable Speaker, something that has never happened since independence. Honorable Speaker, today, again, I break the record as the first man from that region to chair Budget and Appropriations Committee. Honorable Speaker, this is a very big milestone that, first of all, I would like to thank the President of the Republic of Kenya for his bold leadership and for ensuring that whatever he says, he acts whatever he says. And when the President said that he wants to unite the country, Honorable Speaker, this is the real evidence that the President is really uniting the country. Second, Honorable Speaker, my party, the ODM, Orange Democratic Movement Party, and the leadership. Honorable Speaker, you know Baba is always present. And so I want to thank Baba for this opportunity. The leadership of this House, Honorable Speaker, Honorable Junet Mohammed is here, Honorable Speaker. Let me confess, Honorable Speaker, that Junet is the person who reorganizes our Zimio side. And for me to sit here, Honorable Speaker, it is the confidence. Murigereria gotigana anayo nekirobono murai wense muske William Ruto agenderete netaro yaye ya matukata ano ase county ya Nairobi nigo bono ritukore goro rire ritukore gatatu anyarete gotarira ebungeri ya Dagoretti ose atarete gocha ase Chinsa mochire cha Dagoretti ekerobono anyarete kurigereria amagendere buna bono ekero atarete enyagitari ya mutuini na boigo ne Chinsa chinyinge ose chichiro chinyinge chire ase Chinsa mecho nekiranyarete koena na eira ose chira chinyinge cha magendero aranyare koene kiwa na wikiranigwa ase Chinsa mecho. Nyinyi mnajua vijana wetu wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Hiyo ni amagendero. Na njia ya kupatia vijana wetu ajira ni kuhakikisha ya kwamba wako na ujuzi na taaluma mbalimbali ndio waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo nimekuja hapa PC Kinyanjui nikasema tuipanue ndio vijana wengi wa Dagoretti, hii Dagoretti South, wapate nafasi ya kusoma hapa PC Kinyanjui. Na huyu KJ nimemuongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui.
ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale, wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio watusaidie kujenga Nairobi na Kenya. Leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili tuhakikisha kwamba biashara yenu inasonga mbele. Safari ya leo kukuja hapa ni kwa sababu ya maendeleo yetu hapa Dagoretti na hapa Liruta. Soko ambaye tunajenga ni soko ambaye itasaidia wanabiashara wetu kufanya biashara katika mahali safi, mahali pana heshima. Niko hapa kwanza, niko na Deputy President wetu Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki awasalimie. Leo tumekuja hapa tukiandamana na rais kwa sababu ya maendeleo yetu ya watu ya Dagoretti South. Tunaendelea kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha watu wetu wamepata huduma. Wakati wa campaign, moja ya ile mambo muhimu wafanyabiashara walituambia ni kwamba wale ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wakiwemo mama mboga na wafanyabiashara wadogo, wanahitaji mahali safi na mahali pazuri fa kufanyia biashara yao, na ndio umeona hiyo soko na gutigara ime ya siasa nekiro siasa entindi egenderete kwenekiwa ase county ya Nyamira nigo bono okongusana na hugotindi kwanyarete kwenekiwa litukore igoro egati yaba MCA abo bakorawa no speaker Thaddeus au musike Thaddeus Nyabaro nabo igo obaria bari asense moyae umugavana abo county ya Nyamira umusike Amos Nyaribo nigo bono ayega hanyarete gokorekana magega yegotoka nga chiabisi chirichitenerete amangana buna bono ebinto bitonjokanaine amangana ayechisemi na abo igo chiabisi chiricha basae chanyarete konga ose okochika kwanyarete korwegwa nga chinganyuwe korwa bwasechire nabo igo nekero ba politinga bachikokorera amangana gose oboereri bwabo bochikokorekana korwase amagacho echiabisi che serikali ye county gose e county yo ya Nyamira buno musakito agotumanya fatgad ikisemba nigo bono aba MC abo babiri bakongusana nabo igo iyo korokia nigo siasa entindi egendete koimoka egati yaba MC abo na serikali ye county ya Nyamira chinguru cyomorero amo ne wizara area yabasae nabo igo chigosori echo chonzi chigotoka ange na magacha manene ye bunge eyo kupata mahali pa kuweka departments za assembly na pia waheshimiwa wapate ofisi ya kutumia. Kwa hiyo hii nyumba ilichengwa sababu iwe maofisi ya assembly, na hata hivyo pale executive walienda polepole kidogo kuchenga kwao kule, hata kama tuliwawekea budget na naonekana hawajaitumia vizuri kumaliza ile makao makuu ili waweze kuweka ofisi zao kule. Kwa sasa tumewaondoa na sisi tunaendelea mbele na mambo ya assembly. Korengana nomo MCA okiabanyoru omuske Thomas Vincent Penecha oyoboigo ore oyomobo asibaria baguisaranza ase speakers panel nigo atebire oigetambokero ekeiga nigo bakeimokirie maega yabo kubwatoka e notice yokonganya obokoreri wechi wizara echo korwase ayo ingana me notice ya rwetu obisi chiche serikali konye yorajire samagacho ya assembly nche atebi wabanganye baenda ya service anyano mugaba igo bachira egere chobise chichati garachi tumeke nabashimiwa ne department cha assembly aso korera abananchi gas Chingaki echecho nigo omo MCA oyo aisokire na kumuraga ibiara omugavana bwe county ya Nyamira omuske Amos Nyaribo maega yogotabeka emeroberio erio abakori emeremo ase ebunge ye county ya Nyamira konyora engeria yabo shida nero pia assembly na executive yagarire asemetienyere sitabono
Maria bakorega sasa assembly bale staff komenda naba MCA batanya konyora chibesa ndengera tingane nchama yoko bisa gose yoko garaba MCA ba korera bana nchega subuya yoko rigereria sasa tuguna kia korega se tuko kwa oversight lakini onyena bote tukoteba musike gavana Nyaribo avuga tukechibesa no mushara yo bakoriega ba assembly komenda naba ishimiwa bonse avuga tukebwango kiagera abana mwanya abantu abwate family abwate sibamenye da kwa mbwate nyuma na ndotanya kanyora mushara utani meeting stabona utanya kanyora allowance chiabo na bintu binde bibarengete asema tugatari makebwa kina kinare kugania hinko reporter Getembe kurwase kaunti ya Nyamira inche Fatiga Isemba Mwancho murigiriria gutigana nayo wono oyore omonene w'abanyanyimbo mosike osomo Inspector General Douglas Kanja nigo anyarire kugikiria ebikorwa bya kose ebikorwa byo kuigora ebitaseni bya abanyanyimbo gutabwatia richiko ayaiga ni yako yakwana rituko kose amatuka make magiga y'omuntu yomo kurwa ase county ya Uasin Gishu kurwa ase Chinsa mochiri chake says oyobere gagokora patrol gusonyarite kuigora egitaseni kya abanyanyimbo ekyo kegokora patrol ase Chinsa mecho nande obere gakwena na obukoreri gochase abamenyi baroro korinde nigo anyarite kuigirira na goteba buna nigo abanyanyimbo mbale babete bakumura gose babeire bakumo segeta anyare koikirania amagendero gose koikirania ebikorwa ebyo byo gukora patrol ase Chinsa mecho na boigo kwenana obukoreri ba gocha ase abamenyi bakurwa ase Chinsemo echo bono omo Inspector General kagukwana niganyarete kwenekia buna lichiko ndiraroro libonete kubwatigwa guse ekatiba nerwete ogochika buna egetaseni kia abanyanyimbo kibonete kuigorwa ase ense ya Kenya. Kuna mtu ambao alifungua station yake police station. Ya kwanza mimi niseme hiyo ni makosa. Maana kuna taratibu ile inafuatwa. Wananchi wa hapa for example wakitaka station, kuna utaratibu ambao inafuatwa. Kuna kitu inaitwa public participation pamoja na leadership ya area fulani. Wao wenyewe wanaona kweli hapa tunahitaji kituo cha polisi ndio tuweze kuongeza usalama. Alafu hiyo mjadala inapelekwa kwa sub county security committee ambao inaongozwa na the DCC wa hiyo area na wakuu ya polisi wa hiyo area na National Intelligence Service na wale wengine ambao wako kwa hiyo vitego za usalama. Wanaikalia chini, wanaiangalia vizuri. Wanaona na kweli vile wananchi wanasema hapa tunahitaji kituo cha polisi ni hivyo. Kwa hivyo hiyo wazo inaletwa mpaka inafika kwa Inspector General wa polisi kule Nairobi, na kweli sisi tukifuata ile utaratibu imewekwa na katiba yetu, tunaona kweli inatakana kupeanwa polisi hapa. So hiyo ndio ile utaratibu inatakana kufanywa, na ndio ile angefuata ule alifungua kituo yake ya polisi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni makosa kubwa ambao haikutakana kufanyikana namna hiyo, lakini ikiwa wananchi ya eneo hiyo bado wako na haja na kuwa na kituo cha polisi, hiyo ndio utaratibu ambao inatakana kufuatwa. Sasa niseme hivi kwa kifupi, hakuna mtu wako na ruhusa ya kusumbua ule mwingine. Hapana. Kenya yetu ni huru. Na kwa hivyo wahalifu wote, awe ni yule anasimamisha mwingine, anapora mali ya mwingine, yote tutashughulikia vilivyo. Na tumeshika wale tumekamata, wameenda kutini na wengine tunaendelea kuwasaka. Mhalifu ni Mwancho murigiriria nigati yari togenderete gose ari agenderete asense ya Kenya kuna bono oyore gose omosubati ore omobunge omochore kurase county ya Nyamira omosike Irene Mayaka nere niko bona nyarete kubekwa koba omonyakirogo bwe ekamati gose committee eri manyakanete buna ya regional integration committee ase ebunge enenekero amonchorera manene agenderete konekiwa ime ye bunge nene ekero bono abanyakirugo naboigo abatenene ribechi committee chiga tigendrete kurigereriwa ase ebunge nene ayo na yanda mwangi naboko gendera ko yanyora ime yigetasini kiga kya Getembe Television anene mono wetera ase Chinsa mochiri cha Facebook asa watonyora na Getembe TV na boigo Chinsa mocha YouTube watonyora na Getembe TV and FM gendera gukwana anaintwe na boigo sanga ibirengere byao uchaiga ase studio nekero bono ndachiko genda ase umutimukomoke erinde kogendereria umurobere bwetwani Chinsa cha bono mambi
ayande amange bunabono chigazeti na enkwana yelituko oriare ronto chiko yikirania ase Chinsa chinke chire ebosio kendra gotigara ime ya Getembe Television ase bono Ekeonga Chinsa Ikomi na Ibere togokorera. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yiga nika babwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwa mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone